Ya kalekin уже 1,6 миллион болыпты ғой. Ой, совру де жатпайды семьясы мен түсіріп. Мам. Таныс қойыңыздар. Болашақ келіндеріңіз. Аккаунты Диана Нижний Правил Офишл. Ой, сен аккаунтын қоя тұр, подписчиктер живой ма? Ой, мам, майындаман живой. Тіпті арғатасында галочкасы бар отбасынан шыққан. Подписчигің қанша? Ренжімей қызым, енді қалың малға керек. 35 мың ғой. 35 мың дейді. Сонда қалың мал примерно 3 сторис, ана үсті бір пост болып тұр ғой. Ей, қызым, қанша адамға танымалсың? Пап, не айтып кеттіңіз? Ей, топас, ақыбатын сұрап тұрмын ғой. Жүзімнен асы. Ой, молодец. Міне, нағыз келін болатын заманауи қыз ғой мынау. Иә, иә. Ең бастысы TikTok түсірмейтін шығар. Түсірем. Е, біз шешең екеміз сені осы үшін өсірдік пе? Пап, жаба аузыңды, құр бар. Мен екінші ұлымнан айырылғым келмейді.